Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Sadaqallahul azim. Nini mami, sanak bije, bapak ibu, jamaah yang tiang muliakan, tiang hormati, wabil khusus yang tiang muliakan dan hormati dani-dani para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah tahlilan yang dimuliakan Allah, dan wabil khusus lagi yang saya hormati rekan dari tim Lombok, dakwah Lombok. Kebetulan niki ada yang ikut dengan dewek tiang yang akan meliput di YouTube nantinya. Kalau pelungguh sami mau membuka YouTube, ada Syiar NTB, ada Dakwah Lombok, dan masih banyak lagi kebetulan yang hadir di tengah-tengah pelungguh tiang niki dari tim napera niki wartawan Dakwah Lombok yang insya Allah nanti akan keluar di YouTube. Yang saya hormati, singkatnya Bapak Ibu hadirin hadirat hafizakumullah. Pertama dan utama, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Limbi dalam kesempatan malam sak mangkin niki, pelungguh tiang pulih rauh hadir di rumah duka niki dalam rangka yat bareng-bareng selapuq perapet diri tujuh Deside Allah Taala. Liq entan sak boyaq ride neneq sekaligus di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang sak karing sekediq dengan menghadiri acara tahlilan malam kesembilan atas meninggalnya almarhumah ibunda tercinta Inaq Saiyah. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampura karena pertama tiang agak atasan tau nggih, karena kesiapan tiang si panitia. Sak kedua, ampura suara tiang agak preok. Sengaq leq oneq kelemaq leq Wibian. Dia tuah istirahat. Wibian nike sak tebel tiang nike ngaji niki leq Dasan Dua Sukerare. Oneq demen subuh watak tejauq malik. Juk niki Masjid Bontar. Selesai niki langsung kojuk Jurang Dai aran. Niki leq Tampak Siring. Iya, empuk kojuk niki Marda baru. Selesai Marda langsung tiang kojuk deriki. Alhamdulillah, Bapak Ibu, saudara-saudara yang tiang muliakan, tiang hormati, pelungguh tiang dalam kesempatan sak mangkin niki, mari kita mengkaji bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Apa-apa sak tau ngeleme, manik neneq. Apa-apa sak tau nguit di dunia seni, wah taq bagi rezeki masing-masing. Nggih. Jari saran rezeki niki, Bapak Ibu, ndeq perlu yaq susahan. Sehingga demi berumur 4 bulan laeq di dalam tian inaq, wah taq tetentuang rezeki siq Neneq. Niki yang sudah ada kepastian, yang sudah ada jaminan dari Allah rezeki. Laguq ie siq ketungkulan. Empat perkare manik Rasul, empat hal saq ndeqman araq janji Neneq, saq ndeqman araq kepastian eleq Deside Allah Taala, ie giranget lupaq. Nggih. Nah, ie temanikang mangkin persiapan diriq pelungguh tiang saq empat macem saq ndeqman araq jaminan eleq Deside Allah Taala. Lamun saq masalah rezeki niki, jawab Ibu, sudah pasti. Nggih. Rezekin pelungguh tiang ndeq yaq tau tebait siq dengan lain. Begitu juga rezekin dengan lain, maraq base peraye, berembe-rembe kepenter mebait tanah. Baluq Muharram siwan Safar. Nina ini ndeq yaq tau bait rezekin batur. Nah, jadi ie pun ndeq perlu was-was masalah rezeki. Cuma pelungguh tiang temanikang tuntut, temanikang boyaq, laguq kendeq manik Allah. Gare-gare rezeki seno siq burung ngaji, burung sembahyang. Ya ayyuhallazina amanu, senugaq panjakaku saq beriman, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kendeq gare-gare duwe bande, gare-gare anak jari bai baloq siq burung ngaji, burung sembahyang. Sai-sai gare-gare duwe bande, gare-gare anak jari bai baloq siq burung ngaji, burung sembahyang, faulaika humul khasirun. Ye, wah panjakaku saq rugi lacur irup leq dunie. Lebih-lebih lemaq leq akhirat. Nah, jari pelungguh tiang temanikang boyaq tuntut rezeki. Laguq kendeq nah ie siq taq burung ngaji sembahyang. Mangkin jangke jam 3 ndeqman sembahyang Zohor. Kembe ketungkulan gelandang emas. Jangke jam 6 ndeqman sembahyang Asar, ketungkulan najuk ini bangkat. Nah, karing sekediq juru, karing sekediq, karing sekediq uni. Yang ngebang Magrib ndeqman sembahyang Asar, faulaika humul khasirun, manik Allah. Ye wah panjakaku saq rugi lacur irup. Sekalipun tiaq mauq, anden taq mauq emas mangkin aja ke 2-3 kilo. Anden taq mauq napi aran niki lalu merampek dan sebagainya. Mauq jaq mauq rezeki laguq ndeq tekican berkat siq Allah Taala. Tidak ada keberkatannya sama sekali. Kenapa? Mut temuriq Neneq. Karena kita napi niki mengutamakan rezeki. Mut lupaq ni leq saq beng rezeki. Nah, empat perkare, Bapak Ibu, saq ndeqman araq kepastian leq Neneq, belum ada jaminan dari Allah, ie temanikang pelungguh tiang persiapan. Isiq manik baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambil empat macam yang belum ada kepastian dari Allah. Napi yang pertama, manik Allah, kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap saq benyawe pasti naq dait idap rasaq saq aran mati. Nah, perkare mati niki, Bapak Ibu, due macam model dengan mati. Araq saq mati husnul khotimah, araq saq mati su'ul khotimah. Ini yang belum ada kepastian dari Allah. Muq pelinggih tiang lemaq. Lamun taq mati, mbe toq posisi te? Apakah yat mati husnul khotimah atau su'ul khotimah? Oh, aku jaq husnul khotimah, belum tentu. Kamu su'ul khotimah, itu juga belum tentu. Nah, berbicara ente mangkin, adeq saq tergolong mati husnul khotimah. Man zalladzi yatlubuna fanatlubuhu, manik Allah. Sai-sai boyaq aku, aku yaq boyaq nie. Sai-sai teboyaq siq Allah Taala, Bapak Ibu, saudara-saudara, ini salah satu ciri tanda dengan itu mati dalam keadaan husnul khotimah. Untuk mendapatkan mati husnul khotimah tidak semudah membalik telapak tangan. Perlu ada perjuangan, perlu ada ikhtiar, perlu ada usaha untuk mendapatkan mati husnul khotimah. Nggih. Nah, salah satu caranya kita untuk mati di dalam husnul khotimah yaitu menghadiri majelis-majelis ilmu, menghadiri majelis-majelis taklim. Sengaq Nabi manik Rasul, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji." Sai-sai sugul leq balen, yan lalo ngaji, yan lalo zikir, fahuwa fi sabilillah, maka dengan seno tergolong mati syahid. Memang ye lueq entah tak tahu mati syahid. Ndeq sekelangan dengan mati syahid. Banyak. Sai-sai mati jelo Jumat, manik Rasul, atau mati malam Jumat, maka dengan seno tergolong mati syahid. Metaon diriq ta mati jelo Jumat, Bapak? Ndeq taon. Malam Jumat ndeq taon. Nggih. Ah, niki belum tentu. Laguq araq saq lainan. Sai-sai mati telantur, tergolong mati syahid. Bani mati telantur? Ndeq bani. Nu sekat. Sai-sai mati kecelem, manik Rasul, tergolong mati syahid. Bani mati kecelem? Ndeq bani. Sulit. Sai-sai mati teriq di lulun kayu, tergolong mati syahid. Bani saq timpuh di lulun kayu? Ndeq bani. Sekat. Ah, mau sedia aja ndeq. Sai-sai mati bakar siq api, ande balen julat, memilu kutung YouTube, ah, tergolong mati syahid. Bani mati tetunu? Ndeq bani. Sai-sai mati nganak, manik Rasul, Ibu, termasuk dengan mati syahid. Laguq nah kelas-kelas 60, 70 tahun, wangkah menganak. Buan darah ya penganak kan ya. Nggih. Telok kangas nu lebih. Anu seka sulit doang niki, Bapak Ibu. Nggih. Nah, satu-satunya cara saq paling murah, manik Rasul, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji." Sai-sai lalo sugul ngaji, tuntut ilmu, boyaq ilmu zikir, maka dengan seno tergolong mati syahid. Sayati zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Yaq dateng sopoq zaman eraq leq umat kaku, manik Rasul. Lueq umat kaku engkah na demen ngaji leq tuan guru. Engkah na perapet diriq leq dengan alim. Engkah na buntul dalam semangat fatwa-fatwa ulama. Saq taon demen ngaji leq TV. Saq taon demen nurut leq HP. Mbe saq mun boye leq HP leq TV, ye enten nurut mangkin kanak. Indonesia mangkin niki, Bapak Ibu, nyeke lalo ente dait isiq penyakit saq teparan aran penyakit TikTok. Eleq kanak koceq jangke toaq mangkin main TikTok. Subhanallah. TikTok niki asal leq dengan kafir. Nggih. Mu iye mangkin teturut siq kanak-kanak jangke-jangke tau toaq main TikTok bejilbab, ndeq naraq lalo adat sopan santun. Ndaraq lalo lile jari umat Nabi Muhammad. Main TikTok. Niki penyakit Indonesia, Mang. Yaq dateng sopoq zaman eraq leq umat kaku, manik Rasul. Untuk itu anak-anak terutama engkah demen main aran TikTok seno. Nike tersedak, nike terampok iman siq tau kafir. Nah, dari TikTok niki asal leq Cina, Bapak Ibu. Nggih. Mangkin baruq na iniq tesetel TikTok seno, lamun tah bedoe kuota. Beli kuota mangkin. Ah, bih kepeng. Saq dalem 1 menit, pire miliar mauq dengan kafir kepeng. Eleq ite dengan Islam. Anta ma'a man ahbabta, manik Rasul. Kamu yang besopoq lemaq kance sai saq kacang demen, sai saq mun turut. Mangkin TikTok niki dengan kafir asal, mu iye mun turut, otomatis lemaq leq jelo kiamat ye tepesopoq kance dengan kafir. Nah, yaq dateng sopoq zaman lemaq leq umat kaku, manik Rasul. Nggih. Yafirruna minal ulama wal fuqaha. Engkah naq perapan diriq leq dengan alim. Engkah naq demen ngaji leq tuan guru. Saq taoq demen nurut leq TV. Berembe jantan artis-artis leq TV, ie tanen mangkin. Jangke-jangke caren begunting artis teturut siq kanak mangkin. Nggih. Kiri kanan bih bulu sembih. Mun tengaq doang tan pejemukan. Demi nampak mah pemeneq-meneq bulu maraq robot kita. Laguq waktu lalo unin paran diriq siq kanak bajang mangkin. Gaul unin paran diriq. Ha. Iaq dateng sopoq zaman leq umat kaku eraq. Engkah naq demen ngaji leq tuan guru. Perapet diriq leq dengan alim, engkah naq buntul dalem semangat fatwa-fatwa ulama. Kalau ini terjadi, manik Rasul, iaq tepentunang telu azab siq Allah Taala. Salah satu azab itu, Bapak Ibu, nggih, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Banyak umat saya di akhir zaman besok, manik Rasul, yakhrujuna minad dunya, keluar meninggalkan dunia ini tanpa membawa yang namanya iman. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Nggih. Lueq dengan mati tanpa membawa iman. Sementara wah tancem siq Allah Taala. Napi manik Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kendeq coba-coba yaq bani mati, manik Neneq, kecuali dalam keadaan Islam. Kalau kita membawa Islam masuk ke liang lahat, nggih, timaq jaq baluq pulu senti kubur timuq bat, wah taq terobah siq Allah Taala jadi raudhatan min riyadil jinan, taman-taman bagian dari taman surga sepengingat inaq tepegaluq siq Allah Taala. Kalau kita membawa Islam masuk ke liang lahat. Mangkin kire-kire iniq semal jauq agame Islam tame jok dalem kubur, leq baun dunie, ndeqn wah mele gaweq sembahyang. Nggih. Semal maq kene Islam agame kaji, sementare leq baun dunie, subhanallah, puase ndeqn gemes dengan nyeken tesuruh puase nie, makna peki mokaq gaweq. Nggih. Ndeqn araq bae tanaq hormati leq ruen dengan saq jari puase, ndeqn araq tanaq perhatian firman Allah, manik Allah saq kene, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Niki yang pertama. Yang belum ada jaminan dari Allah adalah lemaq dimit mati, yat mati husnul khotimah atau syu'ul khotimah. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir leq majelis ilmu niki, Bapak Ibu, ade tergolong selapuq lemaq dimit mati, mati husnul khotimah. Amin. Saq kedue, niki yang belum ada jaminan dari Allah yang kedua. Niki saq perlu pelungguh tiang persiapkan leq mangkin. Mbe? Deme tuah tejauq, Bapak. Deme tuah mati, muq yaq tepandiq, muq yaq tebokos, muq yaq tesalat, muq yaq tepungguq. Deme wah tepungguq, yaq tetamaq jok liang lahat. Napi basen sebiniq Rasulullah, satu-satunya istri Rasulullah saq bajang, namanya Siti Aisyah. Dari sekian banyak istri Rasulullah, Bapak Ibu, saudara-saudara, enggak-enggakan sekeq dedare aran Siti Aisyah. Nggih. Ah, ie pun tejuluk siq Rasulullah, "Ya Humairah." Ariq saq beaq jelamer. Aran Siti Aisyah ie beaq jelamer nendah. Saq lainan niki jaq ie bebalu doang. Apakah Nabi Muhammad seneng leq bebalu? Ndeq. Ape sejarahan? Ampun lueqan sebiniq Rasulullah bebalu. Niki araq sejarahan. Laguq lemaq cerite sejarah bebalu julu nggih. Nah. Jari, sengaq kebanyakan istri Rasulullah niki janda. Muq enggak-enggakan pulih sekeq dedare aran Siti Aisyah. Manik Rasul, "Bapak, sai-sai mele awet muda. Sai-sai mele awet muda." Nggih. Nah, coba jalani. Pertame, manik Rasul, girang-girang mandiq leq aiq saq ngeleq. Mandiq leq aiq saq ngeleq, aiq kokoh, aiq reban, aiq ledeng, aiq bom, pokok saq ngeleq. Saq kedue, demit mentangi, demit tuis, Bapak sendit mani lalo wuduq jok jeding. Demak buah apel. Nggih, buah apel. Ndeq apel saq bedoe semule ujan. Nggih. Nah, awan ndeq saq apel saq due bedoe ujan. Apel saq tebau. Nggih, ndeq apel saq bedoe ujan, bekedek semule ujan. Nggih. Ah, apel saq tebau iye darah. Ndeq bau tegenti. Nggih, bau tegenti laguq siq buah anggur. Antare buah apel dait buah anggur. Ndeq bau tegenti siq kenamplok. Ampun, ini. Enggak, antare buah apel atau buah anggur. Iye daran, araq-araq segantus due, sekelemaq, Bapak. Bilang lemaq, daran buah apel, buah anggur. Ndaraq betul dait apel anggur. Mensare, girang-girang mensare, andang ngebak. Nyelili maraq entan, saya tepetendoq leq bawaq kubur, dalem kubur niki lemaq. Muq sambil saq galang ime. Nggih, galang ime. Saq keempat, girang-girang merariq kance dedare. Ha. Alhamdulillah, tiang dedare mauq baru berumur 17 taun. Baru kelas 2 sanawi SMA, napa ke SMA. Nggih. Ah, iye manik Rasul, girang-girang merariq kance dedare. Meno kembeq Rasulullah lueqan bebalu? Ape sejarah? Taun ceritaan sejarah bebalu. Nggih. Aye beketuan Siti Aisyah. Ya Rasulullah, ape paling tetakut siq dengan mati? Kembeq rate-rate manusie takut mati? Napi manik Rasul, Bapak? Saq paling gawat leq dengan mati seno. Saq paling tetakut siq dengan mati adalah malem pertame tame tanaq. Niki paling bahaya. Malam pertama masuk liang lahat itu penentuan, Bapak. Nggih. Ah, apakah ia selamet atau ia tendeq selamet? Niki belum ada kepastian dari Allah. Waktu pelungguh tiang lemaq yaq tame jok dalem kubur, ia selamet atau ndeq. Sengaq sai-sai selamet tame jok dalem kubur malam pertama, napi pengendiken malaikat Munkar, malaikat Nakir? Ilaq Bapak, niki ranjang penganten, waktu siapang. Ranjang penganten yang sudah persiapkan, ye temen sari, antih jelo kiamat yaq dateng. Saran ranjang penganten. Berembe kemai ida penyeket saq tekawin malam pertama. Lailatul Ula katanya orang Arab. The first night katanya orang Inggris. Malam pertama base Peraye. Berembe kemai ida penyeket saq tekawin malam pertama. Ndeqman tete sembah kemain kasti. Wantang numpang subuh. Baru main kasti ida apen Bapak masih ndeqman kering embek kata. Wantang ngebang subuh. Niki kalau malam pertama kita di dalam ranjang pengantin. Begitu juga dengan mati. Lamun selamat malam pertama, silaq niki ranjang pengantin antih jelo kiamat. Begitu ditiup trompet sangkekale. Qalu, "Ya wailana, man ba'asana min marqadina haza?" Sai saq maiq lalo angen petoe sekat. Baru kesatinduq, wah, ribuan taun. Nggih, ndeqn taun ida pesana barang iki, wah, ribuan taun tame je dalem kubur, laguq kembe selamet malam pertama. Lamun tendeq selamet malam pertama tame liang lahat, enggaq-enggaq nunin bekuih karoh mayit tu dalem kubur, Bapak. Illa sakalain manik Rasul, kecuali manusie dait jin ndeq tebeng siq Allah Taala dengah unin mayit bekuih malam pertama. Lau sami'al insan, ande naq tebeng dedengah manusie ape unin mayit demen tame liang lahat malam pertama, la sa'iqa, yaq paleng selapuq. Ndeq taq bani lalo mangan, ndeq taq bani lalo mekedek, ndeq taq bani lalo ngojek, ndeq taq bani ojok bangket, ndeq taraq taq bani. Mu apelagi taq bani penganak kepeng. Simaq zikir doang, lamun taq tebeng siq Allah Taala dengah unin mayit malam pertame saq ndeqn selamet masuk liang lahat. Napi unin Bapak Ibu tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an. Rabbirji'uni. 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 Eh, Neneq Kaji, petulak kembe kaji, mane-mane naraq semenit doang. Ndeq semal ngendeng sejelo. Ndeq bani nunas seminggu. Apalagi ngendeng karing setahun. Ya Allah, Rabbirji'uni, kembalikan saya ke dunia. Mane-mane naraq semenit, ya Allah. La'alli a'malu solehan. Niscaya yaq patiq napi saq pelungguh de kaji manikang kaji Allah. Lamun kaq taonen meni pendait leq dalem kubur. Berembe-rembe kejaoq taoq pengajian, berembe-rembe kejaoq taoq dengan zikir, yaq lalo tuntut, yaq lalo laiq, yaq lalo hadir. Lamun kaq taonen meni pendait leq dalem kubur, maraq-maraq tain kungkuq, ndeq kaq adeq doe bande siq kaq sedekahang. Unin dengan saq ndeq selamet tame malem pertame di liang lahat. Muq mangkin mbe to posisin pelungguh tiang saq lemaq, Bapak Ibu? Ini belum ada kepastian dari Allah. Apakah yang selamat dalam kubur malam pertama atau ndeq taq selamet? Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir leq majelis ilmu, majelis zikir niki adeq saq tergolong dengan-dengan saq selamet tame dalem kubur. Sai-sai mele selamet, manik Rasul, tame jok liang lahat. Malam pertama selamat dari pertanyaan malaikat Munkar, malaikat Nakir. Man shalla sholata ma'al jama'ah wa jalasa fi halaqatil ilmi wa sami'a kalam Allah wa amila bihi, a'tahu Allahu ta'ala sittata asya. Sai-sai sembahyang secara berjamaah, mun melinggih eleq pengajian, endeng pengajian, simaq pengajian saq tesampeang siq Tuan Guru, amalan isin pengajian, yaq tekican enam kelebihan siq Allah tadi. Salah satu kelebihan, nggih, ar-rizqu minal halal wa yanju min azabil qabri. Yaq tebebasang, yaq selamet eleq malam pertama kita masuk liang lahat. Laguq dakaq menu subhanallah. Lamun Nabi Muhammad semayaq te, Bapak Ibu, kurang culuk. Lamun Neneq janji te, Bapak, napi entan tejanji siq Allah Taala, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin," manik Allah. Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit, wah taq siepang panjak saq muttaqin. Laguq berembe-rembe kegaluh tesemayaq surge siq Allah Taala, kurang culuk. Berembe-rembe entan tejanji pahale siq Rasulullah, kurang bergairah. Nggih. Laguq cobaan kepale dese bebase mangkin. Bapak Ibu, lemaru nyeke saq tonang jelo, jam 12. Pade dateng jok kantor dese, yaq tebagi kepeng pade 2 juta 400. Ndeqman jam 7 wah tapul kantor dese. Memang jam 8 kantor bank wah pul. Nomor pire antrian, Bapak? Nomor 390. Nomor pire antrian, Ibu? Nomor 325. Kenjaq nganti jangke 390, yaq nanti kepeng araq 2 juta 400. Lamun surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit. Subhanallah. Nggih. Berembe-rembe kebeleq pahale tesemayaq siq Rasulullah. Salatur rajul ma'al jama'ah khairun min salatil fazi bi arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan, manik Rasul. Sembahyang sopoq dengan secara berjamaah, Allahu Akbar, khairun, beleqan pahale dengan saq sembahyang berjamaah, takbir turut imam, ketimbang naq sembahyang leq balen 40 taun. Sekali sembahyang berjamaah, pade pahale kance dengan saq sembahyang mesaq-mesaq tu balen 40 taun. Laguq berembe-rembe entan tejanji siq Rasulullah, enggaq-enggaq ruen jamaah saq sembahyang berjamaah, eleq zaman pengot sampai zaman tepeng. Niniq beromboq bahkan berkurang lagi. Wah, sekali Bapak undang ceramah di Lombok Timur. Leq perjalanan, tiang tedait ke Singebang. Mungkin sopir, Pak sopir, mentelah jelo maiq sembahyang berjamaah. Adeq saq bilun tat ngaji tu bae. Nggih, base Pak sopir, tepentun tiang. Tame-tame ke leq masjid, Bapak Ibu, anu sepi kosong. Ndeq lain dengan. Muq nedo ke leq jejelok masjid, ndeq naraq. Eleq senabeki bujun masjid sepi. Masih naq kaset ngebang. Nggih. Buka-buka leq gudang masjid. Muto leq dalem gudang masjid ton ngebang sambil tindoq. Mau kanti jaga selesai ngebang. La ilaha illallah. Eh, bapak, kecungkak. Itu, tadi betul. Eh, bapak, oh, kena. Kembeq tindoq entan ngebang. Ah, nah, mana ya? Niki, Pak Haji berembe-rembe tamaq ngebang, ndeq naraq dengan lite berjamaah. Wabih entan tiang ngebang eti. Bejubah entan ngebang uwah. Besorban entan ngebang uwah. Berejas entan ngebang uwah. Hayya 'alas shalah. Oh, ni kandang daye. Eh, anu jamaan beceririt ngerokok ini bangun berugaq. Lauq anak, hayya 'alal falah. Eh, kedok gelondong masuk. Subhanallah. Nggih. Ah, mah sekali-kali wah kena naraya di titelek kata. Tedem betak cuma ngebangun ni. Lalu hormat, tilik kalimat sama membaca tia ni tiang kena bapak. Engkah, abang, tindoq, tindoq, desak dikanggo kena. Nggih, amun pati. Niki ruen bukti. Berembe-rembe kebeleq entan tesemayaq isiq Rasulullah kurang bergairah. Laguq lamun kepale dese yaq bebase, "Bapak Ibu, lemaq aru nyeken saq tonang jelo jam 12, pade dateng jok kantor dese, yaq tebagi beras padam 5 kilo." Berembe-rembe kesakitan nyunjut. Berembe-rembe kerepotan mun sempatang diriq. Laguq cobaq naq ngaji. Cobaq naq tetenaq zikir. Eh, anu kurang sehat kuni. Nggih, araq doang uni, naq tetenaq zikir kurang sehat. Lamun naq tebagi beras 5 kilo jaq, eh, mun paksa diriq. Ape? Mbe yam lai? Yaq, ya, yo, tebagi beras 5 kilo di kantor dese. Bapak tu tebagi beras. Bapak, ente kalau ngaji, ente. Aku janji kendaraan bayung ke yang Pak Yayo ngaji. Niki kadang-kadang. Sakit jengkun alasan. Nah, niki saq nomor due, Bapak Ibu, saq ndeqman araq kepastian leq Allah Taala, apakah lemaq leq dalem tasa tame jok dalem kubur malem pertame yaq selamet atau ndeq. Maraq atur tiang saq baruq, sai-sai mele selamet malem pertame masuk ke liang lahat, yaq genem-genem hadiri majelis-majelis zikir, Bapak Ibu. Nggih, alhamdulillah. Makanya lamun araq jemaah saq meninggal dunie, yaq genem-genem lalo zikir. Sengaq napi, Bapak Ibu, hukum karma tetep berjalan. Lamun teringan lalo hadir leq dengan mati lalo zikir, otomatis lemaq lamun mati ite pun masih yaq ringan langkah semeton jari, timaq ndeq tepaksa lampaq. Kenapa? Karena teketuk ate siq Allah Taala. Laguq mangkin lamun zikir abot, menonton dengan yaq mitu, yaq nyiwaq, dake menu masih ndeq mele hadir. Begitu juga lemaq demi temati, Bapak Ibu, ite papah giliran anu sekat sulit, berat langkahan. Nah, niki dengan senu, yaq lalo hadir leq taoq saq kematian saq kita hadapi. Niki yang kedua. Yang belum ada kepastian dari Allah, apakah yang selamat atau ndeq. Saq ketelu. Nggih. Saq ketelu, Bapak Ibu, yang belum ada kepastian dari Allah. Tetalkin siq Tuan Guru. Napi basen Tuan Guru, ustaz saq bace talkin? Al-ana qad sirta fi atbaqis sara wa baina asakiril mauta. Eh, inaq, heran baru. Inaq saya, side nani nyeke maraq leq antare due alam, saq teparan aran alam barzah. Alam barzah seno akhir kehidupan dunie, awal kehidupan akhirat. Alam karantina. Alam penantian, ie aran alam barzah. Ie totiaq nganti sementare tedait alam terakhir, alam kiamat. Nggih. Pire taun tiang nganti leq alam barzah, Bapak? Pire taun tiang nganti leq dalem kubur? Tergantung pire naq kiamat. Anden mangkin mati inaq saya, muyan kiamat karing 5000 taun. Berarti almarhumah Inaq Saiyah yang ngantih di dalam kubur 5000 tahun. Dikarantina almarhumah Inaq Saiyah karing 5000 tahun. Mode ndeq tekarantina jangke 5000 tahun. Mangkin sekedar teperiksa siq dokter, oh, ini bakaq siq COVID-19. Bakaq siq corona. Lalu tekarantina, Bapak. Diisolasi. Nggih, araq pire minggu tekarantina? Araq 2 minggu. 2 minggu tekarantina. Senine ndeqn tebeng nunggu. Anak ndeq tebeng teboyaq. Keluarga, tetangga kadang jari ndeqn araq bani rapet. Lemaq demi toleq, wah taq sehat memang. Laguq ndeqn araq bani yaq rapet leq ite. Dikucilkan oleh masyarakat. Dihina oleh masyarakat. Niki baru tekarantina araq 2 minggu. Mu apalagi jangke ribuan tahun yaq ngantih leq alam barzah, alam kubur. Nah, selama ngantih leq dalam kubur niki, Bapak Ibu, manik Rasul, kubur seno iniq jari taman surga, iniq jari jurang neraka. Nah, mulai maq demi tame jok dalam kubur, Bapak Ibu, apakah kubur lemaq yaq jari taman surga atau jurang neraka? Ini belum ada kepastian dari Allah. Belum ada jaminan dari Allah, lemaq lamun mati, apakah yaq jari taman surga atau jurang neraka? Oh, aku jaq yaq jari taman surga. Belum tentu. Aku jaq yaq, kamu jaq yaq jari jurang neraka. Itu pun belum tentu. Sai-sai mele selamet, tejari kubur siq Allah Taala jari taman-taman surga. Menghadiri malik saq teparan aran majelis-majelis ilmu. Nah, jari ie toq inti doang leq pengajian leq majelis taklim. Ie pun bemanik Rasulullah, taoq miaq tokol paling solah, paling mulie leq bawon dunie araq due. Muq girang-girang tokol leq due taoq. Tenaq bije jari bai baloq ta, tokol leq due taoq. Mbe? Masjid dait majelis-majelis taklim. Laguq ie toq tabot niki. Taoq saq paling hine, saq paling lengeq, saq paling bayoq tomaq tokol leq bawon dunie araq due. Muq dendeq girang tokol leq due taoq seno saq paling hine leq dunie. Mbe ya Rasul? Boq dait peken. Laguq ie tom gene. Sediah piaq boq leq sedi rurung. Adin araq tetokol. Kembeq tebalaq tokol leq sedi rurung, boq sedi rurung, sengaq ape-ape saq liwat leq jolon teniki Bapak pasti miaq ucap. Pasti tiaq raos. Dendeq dengan lengeq, dengan solah liwat masih teraos. Basong liwat masih teraos. Basong liwat kurus. Kai basong tini dah tebeng mangan, badeq sipin ampun kurus lalo. Basong liwat, mutoaq raos. Demen teleq dengan kadu montor solah. Wah, paling-paling wan tegetih ngeredit teno tie. Araq dah monen te ucapan. Ie pun kendeq girang tokol leq sedi rurung. Niki yang belum ada kepastian. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir leq majelis ilmu niki, majelis zikir niki, Bapak Ibu, adeq tergolong selaput lemaq kubur jari raudhatan min riyadil jinan, taman-taman bagian dari taman sur. Amin ya Allah. Yang keempat, yang belum ada kepastian dari Allah. Nggih, saq keempat. Innallaha yab'atsu man fil qubur. Allah Taala yaq petoes selapuq dengan-dengan saq tame leq dalam kubur semua akan dibangkitkan kembali oleh Allah besok. Nggih. Saq paling julu naq toes leq dalam kubur eraq manik Rasul, aku. Manik Rasulullah. Baruq Abu Bakar. Baruq Sayyidina Umar. Sengaq leq makam Rasulullah niki, leq Masjid Nabawi niki, Bapak, nggih, ada raudah. Nah, setelah raudah itu ada makam Rasulullah. Araq telu isine tu. Rasulullah, Abu Bakar, dan Sayyidina Umar. Nah, ie paling julu naq tepetoes siq Allah Taala lemaq leq jelo kiamat. Setelah itu, baruq dengan-dengan saq temakamang leq makam Baqi. Leq Masjid Nabawi niki, di sampingnya itu ada pemakaman umum namanya, napi niki, makam Baqi. Senugaq jamaah haji maupun umroh saq mate to Madinah, Bapak Ibu, temakamang leq makam Baqi. Lebih 10.000 sahabat Nabi hafal Quran temakamang leq makam Baqi. Lueq sebiniq Rasul temakamang leq makam Baqi. Keluarga Rasul temakamang leq makam Baqi. Muq sai-sai temakamang to makam Baqi niki, Bapak Ibu, ye pade doang ruen kubur, ndeq naraq bedoe batu mesan due, araq sekeq doang tu. Nggih. En sahabat Nabi, en bijen Rasul, en sebiniq Rasul, en amaq kangkung, inaq lembain, lamun mate to jaq araq sekeq batu mesan. Ape kenen? Ndeq kanggo pemegah-megah laloq kubur. Nggih. Ndeq kanggo pemegah-megah laloq kubur. Berembe-rembe tamaq pemegahan kubur. Ie beliang keramik saq aji pire jute aji semeter. Nggih. Ie pesolah, pebiaq baleq solah-solah. Laguq saq mate ndeqn wah sembahyang. Saq mate seno ndeqn wah mele lalo ngaji zikir. Ndeqn burung, ndeqn lebur tepantok siq malaikat Munkar, malaikat Nakir. Laguq timaq batu kokoh ie mangkat tangan Bapak. Ie mun tonjokang ento leq bawon kubur seno, tetapi dengan saq mate niki ahli ibadah. Yen tejari kubur jari taman surga. Amin. Nggih. Ha, jari ndeq menjamin kesolah dait kelengeq sareng kubur. Saq jari menjamin pelungguh tiang tame ojok dalem kubur adalah amal. Ha. Saq paling julu naq tepetois lemaq manik Rasul, aku, Abu Bakar, Umar. Baru setelah itu, semua orang-orang yang dimakamkan di makam Baqi. Setelah itu, baru semua umat saya, eleq penewoqan jelo, jangke penyerepan jelo. Illa man kana sahiran, kecuali tukang-tukang seher. Kecuali tukang-tukang seher, paling muri yaq tepetois siq Allah Taala. Kembeq paling muri, ie ngantih senugaq manusie sawan seher laeq leq bawon dunie. Ie yaq ngantih leq bawon kubur. Demen wah bih hadir manusie sawan tukaq, baruq tepetois siq Allah Taala, mun langsung tetunggang tegar siq manusie-manusie sawan seher laeq. Pire yaq tunggang lemaq leq jelo kiamat, tergantung pire manusie sawan seher. Lamun 100 sawan seher, 100 manusie yaq jari tunggang tegar. Iniq ne kuat talon poret. Tepaksa siq Allah Taala, berembe entan saq paksa diriq laeq leq bawon dunie. Mangkin berembe entan paksa diriq, adeq saq bedok belung batur. Adeq saq repus bulun dengan, adeq saq kepaq naen dengan, adeq saq baq tian dengan. Nah, yen entan tepaksa lemaq siq Allah Taala. Pertame, yen tetunggang tegar siq manusie sawan seher leq bawon dunie. Saq kedue, malik ente pelebek irung muq tantu. Ketelu, tecoet leq muri. Keempat, tegerus leq bawon dui. Bau siq taq pikiran, Bapak Ibu. Berembe yaq kesakitan, yaq kesusahan dengan-dengan saq gaweq seher leq bawon dunie lemaq leq jelo kiamat. Embe yaq tetunggang, embe naq tepelebek, embe naq tecoet, embe naq tegerus langan bawon dui. Dendeq ne meniki kelueq beban, sekedar taq pelampaq diriq doang belum tentu yaq selamet. Nggih. Nah, ie ampun bepengendike malaikat Jibrail, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Aneh gaweq. Ape juaq melem gaweq aneh, terserah, laguq enget. Suatu saat yaq pertanggungjawabang ruen pegawean tie. Ie ampun ndeq tampunang dose dengan ahli seher, Bapak Ibu, sengaq seher ndeqman bau bekaken lamun ndeqman tesebut takuq jari Tuhan. Eh, seher, ndeq naraq Tuhan kaku selainan siq kamu. Muq lalo kakenak amaq no adeq bedok belung. Eh, seher, naraq Tuhan selainan siq kamu. Muq lalo kakenak inaq no adeq baq tian, adeq kepaq naen. Baruq mele bekaken seher. Kadang-kadang Quran muni caq genjah isiq manusie-manusie ahli seher. Ie pun ndeq tampunang dose siq Allah Taala. Mangkin enget semeton jari Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Irup pelungguh tiang araq seberaq leq bawon dunie 60-70 taun. Ie ampun temanikang ayat saq tepentunang pertame kali siq Allah Taala leq bawon dunie niki surat Al-Alaq. Araq pire? Araq lime ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Lime ayat. Kembeq? Sengaq araq lime teteman ikang mace siq Allah tadi. Salah satu di antara yang lima, iqra ma fin nafsi. Bace ape saq wah araq di dalem awak. Pelungguh tiang niki leq dalem awak niki manik Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mule tui jati, aku piaq manusie dalem bentuk kejadian paling sempurna. Nabi manik Rasul, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Selapuq umat yang tame doang juk dalem surge kecuali dengan-dengan saq ndeq milih. Qila ya Rasulullah, wa man ya'ba? Nunasang ya Rasul, sai ndeq milih umat tame dalem surge? Berembe tame paksa dengan ndeq milih tame surge, Bapak? Man ata'ani dakhalal jannah. Sai-sai pati uning ke aku, turut entan aku, ye dengan saq milih tame dalem surge. Sai-sai saq ndeq milih turut aku jaq, ye dengan ndeq milih tame surge. Kembeq nampun Nabi Muhammad bani jamin pelungguh tiang selapuq ye tame juk dalem surge? Karena leq dalem awak pelungguh tiang niki, Bapak Ibu, sudah terdapat kalimat tasbih, tahmid, tahlil, takbir, Asmaul Husna. Mbe bukti? Nyeken saq Isra Mi'raj Rasulullah. Temanika, ye terima perintah sembahyang. Sendeqman berangkat Rasulullah menuju ke Sidratil Muntaha, Rasulullah teoperasi juluq bosang. Teleteq juluq tian Rasulullah siq malaikat Jibrail kance malaikat Mikail. Subhanallah, Bapak Ibu. Demen tebedah daden Rasulullah saq langan kanan. Nggih. Nah, iya pun temanikang pelungguh tiang, Bapak Ibu. Girang-girang periksa lampaq ime tu. Wah, periksa lampaq ime, Bapak. Coba periksa. Saq kanan dulu. Nah, saq kanan niki araq garis-garis netu. Nggih, araq garis. Garis saq pertame niki garis tegak lurus nganjeng. Araq netu ndeq? Lah, ora, berarti pade nggih, lapuq tu. Saq kedue, araq due garis niki laguq bedait botol di atas, lancip. Nggih, araq netu ndeq? Nah, niki huruf Arab. Niki angke Arab. Nggih, Bapak? Saq pertame niki angke pire? Angke sekeq. Saq pertame, nah, nggih. Niki angke sekeq. Saq kedue niki angke pire? Angke baluq. Angke baluq. Angke sekeq dait angke baluq pire jari? 18. Demen teleteq bos napira niki daden Rasulullah saq langan kanan, Bapak, araq 18 tedait pasengan atau aran Allah. 18 tedait aran Allah. Teleteq daden Rasulullah saq langan kiri siq malaikat Jibrail. Subhanallah. Coba boyen malik lampaq imem saq langan kiri. Nggih. Periksa mangkin Bapak. Niki saq pertame garis. Due garis niki laguq bedait foto untuk atas, nggih. Saq kedue garis tegak lurus. Niki angke pire saq pertame? Baluq. Saq kedue? Sekeq. Angke baluq dait angke sekeq jari 81. Demen teleteq daden Rasulullah saq langan kiri, muq tedait 81 Asmaul Husna. Nama-nama yang baik bagi Allah, leq daden Rasulullah saq langan kiri araq 81. 18 teromboq 81, pire jari? 99 Asmaul Husna. Nama-nama yang baik bagi Allah ada 99. Ya ampun, sunat, Bapak. Mauq pahale, lamun bedoe bije, lamun bedoe bai baloq, boyaqang aran eleq pasengan Neneq saq 99, saq solah-solah. Oh, ndeq kanggo 99, boyaqang pasengan Nabi Muhammad. Araq pire kelueq aran Nabi Muhammad? 101. Nggih. Mun ndeq kanggo, araq aran malaikat, malaikat Ridwan, malaikat Malik, anu solah-solah. Nggih. Sebiniq Rasulullah, Siti Khadijah, Siti Aisyah, nggih, solah-solah. Laguq mangkin ndeq naraq gemes beboyaq eleq kitab. Ndeq naraq mele beboyaq eleq tuan guru, eleq ustaz. Aden saq paranang diriq doang eleq artis-artis. Aran-aran bintang-bintang film eleq TV, Bapak. Anu toleq-toleq Desi Ratnasari. Leleh-leleh Adam Jordan. Tangkul-tangkul John Lennon. Muandina tekican jari tuan guru. Ente lalu pesilaq tuan guru John Lennon. Nggih. Nah, jadi sunat mauq pahale boyaqang aran bidedari ntil Asmaul Hus, 18 teromboq 81, 99. Nah, 81 tebait 18, karing pire? Nah, ni mikir julu. 81 tebait 18. Karing? Karing 16. Eh, beaq ahli matematika. 81 tebait 18, karing 63. Saq 63 ie umur Rasulullah. 63 niki usianya Nabi Muhammad. Rata-rata, galibnya, umumnya umat Nabi Muhammad, saq termasuk pelungguh tiang, rata-rata tao taq tebait siq Allah Taala berkisar 60, 70, Bapak. Nggih. Nabi Muhammad berusia 63 tahun. Lamun telah berumur 64, 65, 66, itu bonus dari Allah. Mesilaq. Mun saya tantih. Nggih. Mun saya mengharapang, lamun te ndeq mele perhatian diriq mangkin eleq saq seberaq eleq bawon dunia. Ha. Nggih. Ie tegiring. Innallaha yab'atsu man fil qubur. Allah Taala yang bangkitang selapuq manusie saq tame leq dalem kubur. Untuk apa? Untuk kita digiring ke sebuah tempat yang namanya Padang Mahsyar. Ie tekumpulang siq Allah Taala leq sopoq lendang aran Padang Mahsyar. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yas'ala an umrihi fima afnahu, manik Rasul. Ndeq naraq lemaq ie tao pelengkaq naen selengkaq leq jelo kiamat, senyeke saq tepenganjeng 40 taun. La ya'kulun wa la yasrabun. Ndeq naraq dengan tebeng mangan, ndeq naraq dengan tebeng nginem, tepejan, tejeloq siq Allah Taala 40 taun. Mun ndeq naraq dengan atao pelengkaq naen, lamun ndeqman teketuan siq Neneq araq empat, unin teketuan batur bajang. Napi unin teketuan siq Allah Taala masing-masing? Salah satu pertanyaan Allah, an umrihi fima afnahu. Tentang umur saq tebeng leq bawon dunie niki mangkin ape ton kadu kawih. Mun mangkin sekedar maq boyaq dunie doang, Bapak Ibu. Nggih, termasuk orang-orang munafik. Demen tuah tepesopoq siq Allah Taala, kita akan divonis oleh Allah. Kita akan diadili dengan seadil-adilnya. Kita akan divonis oleh Allah untuk ditempatkan di antara satu di antara dua tempat, antara surga atau neraka. Ini yang belum ada kepastian dari Allah yang keempat, Bapak Ibu. Apakah lemaq leq jelo kiamat, ie tekoloq eleq nerake atau eleq surge? Nggih. Wah, aku jaq surge, belum tentu. Kamu nerake, belum tentu. Nah, ini yang belum ada kepastian. Sai-sai mele tepones siq Allah Taala masuk ke dalam surganya Allah. Napi manik Rasul, "Man salaka tariqan ilal ilmi, salakallahu bihi tariqan ilal jannah." Sai-sai piaqang diriq waktu kesempatan isiq naq lalo ngaji. Sai-sai gumane pinaqang diriq waktu, jelo, jam, isiq naq lalo tuntut ilmu. Salakallahu tariqan ilal jannah. Maka dengan seno manik Rasul, nyeke lalo tepinang pengorong langan, yaq tame ojok surgen Allah. Mudah-mudahan pelungguh tiang saq hadir leq majelis ilmu niki, Bapak Ibu, adeq saq selapuq besok dipones oleh Allah akan memasuki surganya Allah bighairi hisab, tanpa hisab dari Allah. Allah. Nah, dari intinya Bapak Ibu, seempat yang belum ada kepastian dari Allah, intinya, kuncinya eleq majelis ilmu. Sai-sai milih mati husnul khatimah, hadir leq pengajian. Sai-sai milih selamat malam pertama, hadir leq pengajian. Sai-sai milih tejari kubur jari taman surga, hadir leq pengajian. Sai-sai milih tetamaq ojok surga Allah, hadir leq pengajian. Jadi intinya Bapak Ibu, kuncinya leq pelungguh ta niki, mele taq lueq-lueq entan tiang hadiri majelis-majelis ilmu. Nah, ye awinan niki. Maraq atur tiang saq sampun liwat. Mungkin lamun taq piaq pengajian secara khusus, ndeq naraq sempat, Bapak. Sengaq pelungguh tiang, ye beduet doang kesibukan masing-masing. Lamun taq gumane, ye tepinahang pengajian sekali sebulan eleq masjid, mungkin alasan pelungguh tiang berbeda. Araq saq repot eleq bangket. Araq saq repot loloq bait boyaq emas. Araq saq jari pegawi, araq jari pengojek, araq jari pedagang, araq jari petani. Nah, lamun ndeq naraq sempat saq segumane, Bapak Ibu, dalam keadaan nyemut terimaq musibah maraq entan kematiq niki, bilang-bilang malem rempu, malem nelung, malem mituq, malem nyiwaq, malem petang dase. Ye, tao taq perlu siraman-siraman rohani. Santapan, santapan rohani. Roh nyawe pelungguh tiang, Bapak Ibu, perlu tepenyampah. Nggih. Siraman-siraman rohani, saran roh nyawe pelungguh tiang perlu teperai. Dowo mangkin, pare mangkin, Bapak, sekualam tajuk doang. Sekualam wah dowo doang, laguq ndeq muah perai. Ndeq muah omen, ndeq muah rabon. Bebuaq jaq bebuaq laguq araq sepinggit. Kadang-kadang gerun, ndeq tuah perhatian. Niki araq 4 bulan umur dowo. Nggih. Nyampah mangkin tiang, coba dadar, eleq dong subuh, jangke dong magrib, coba dindiq medaran. Oh, kunin tiang. Sembahyang asar injuk jengkun. Dum tolengkat tain manok. Niki baru naraq setengah jelo doang ndeq si santapan rohan, nah pergi santapan perut, wong taq emah. Muq nyawe jangke 30, 40, 60, 70 taun nyeleket di dalam awak. Kadang-kadang ndeq tuah bae saq teparan aran siraman rohani. Nah, ye ampun perlu araqan aran siraman rohani, santapan rohani. Nggih. Sengaq napi, Bapak Ibu? Roh pelungguh tiang niki saq nyeleket leq dalam awak pelungguh tiang niki ibarat bende saq sangat halus yang perlu diperhatikan secara khusus. Laguq lueq jamaah, paran saran siraman rohani, santapan rohani, mun paran ndeq merupakan kebutuhan pokok. Coba merasa siraman rohani, santapan rohani merupakan kebutuhan pokok, pasti mbe-mbe taoq pengajian, pasti taq lalo boyaq. Kenapa? Karena kebutuhan pokok. Mbe contoh, mangkin kebutuhan hidup, kebutuhan pokok hidup pelungguh tiang, maraq entan medaran, mangan, bekelor. Nggih. Mun mangkin anden beras nyeken limit, Bapak Ibu. Nyeken limit aji beras mangkin. Muq yang teperajiang aji 50.000 sekilo, pasti dia beli. Pasti dia beli. Kenapa? Karena kebutuhan pokok. Bensin kenyeken limit. Teperajiang menji 25.000 seliter, pasti tebani beli. Kenapa? Kebutuhan pokok. Nah, begitu juga dengan siraman rohani, santapan rohani merupakan kebutuhan rohani pelungguh tiang. Merupakan, nah, pergi nyawe eleq awak pelungguh tiang niki perlu diberikan siraman-siraman rohani. Karena enggak-enggak dipanggil oleh Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang. Untuk mendapatkan jiwa yang tenang tidak semudah membalik telapak tangan. Nggih. Karena satu-satunya jiwa yang dipanggil oleh Allah adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsu. Kembeq? Sengaq nafsu pelungguh tiang pituq macam, Bapak Ibu. Nggih. Mun enggak tempuh siq Allah Taala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, manik Allah. Kembalilah kepada Tuhanmu secara diridhoi. Untuk mendapatkan nafsul mutmainnah harus ada beberapa cara yang harus kita lewati, yang harus kita kerjakan. Adeq saq tergolong lemaq demi tiang tembut nyawa, termasuk nyawa yang dipanggil oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Berembe entan temangkin, Bapak? Adeq saq mauq nafsul mutmainnah, empat cara. Pire? Empat cara. Laguq jam 10 mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung pas 1 jam, Bapak Ibu. Dendeq bilu lalu nggih. Saya ngalih baru masih keluar ya telai mujau, ya telai mangkin nggih. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Mudah awak mangkin ya tutup pengajian niki isi zikir dan doa. Adapun pahala tahlil, zikir, doa kita pelungguh tiang niki, Bapak Ibu, kita khususkan kepada almarhumah ibunda tercinta Inaq Saiyah. Mudah-mudahan gamaq tekican nikmat dalam kubur. Amin. Mudah-mudahan tejari kubur jadi raudhatan min riyadil jinan. Adeq kendeq tejari kubur jadi hufratan min hufarin niran. Begitu juga pelungguh tiang sama si hirup.